Bad go mór le chun chóragus a suldamh cá raibh sí me. Ní ach aon duine gemacht. Ach, bhíosa comha drí cá raibh sí agus bhíosa chomach go raibh a himimecht mar chuid de phlean mór lo agus go scaoileadh sé séir go lua. Tar éis míosa nó mar sin, dúirt comha an cruthúr dul chomh fada le gataí an domhan thíos, taobh le hán na báine agus a drafúr deictíre a lorgansan. Tháinig sé uirthi bhruach na habhain í na lán dúiseacht agus áthas an domhan uirthi a eiceáil. Ach ór ná airgid ní labhróg sí riamh faoin aomsan. Bhí riméid chúldamh go raibh sí rais ríist agus ba chuma leis cén áit ina raibh sí. Agus an bheirt in rá le chéile. Agus cad a tharla níos. Fós siad, tamil ní dhéag sin saolaíoch machta deictíre. Thug siad sa danta mar anam Cheap an bheirt da chu gur bheis sin an bábín ba chluiste dar saolaíoch déan den a riamh. Ba grá an mhór ag súldamh don fáiste ag ba ráflaí le chlustáil in abhanmhacha ag an am agus chuir siad déistín agus an bábóg anna dlóite an san. Ní mac le súldamh seo a chúla sé. Is fiordit, tá páiste seo anna dathúil agus anna láidir. Ní falláir nó gur bé lo, díana gréine áthir. Ní raibh súldamh ábalta a stop a chur leis na ráflaím agus mar sin, d'imigh sé lena bhean agus lena fáiste agus chuir siad fuatha I bhfad ó chóirt a rí. Páiste a clí a bhí de hírig tástála níor tain ba asadanta. Ag drapa a dar ba arda. Ag marcíocht a gapal ba hapúla. Ag léim har a glia barda. Ach, de réir a chéile, ris sé leis go raibh sé bréan bailithe den saol agus a nuas sin go raibh óignas Tuisc nach raibh cumrádaí aige. Ba bhrálam aithne chur a bhóchlaí eile a smaoinigh sé. Ba bhrálam a chrí cáirde a bheithón. Díreach an son, thula sé a hisismóirí a caint. Caithfidh sa danta dulgadí abhanmhacha go lua sa súldamh. Beidh chun chóir ag súil go mbeidh sé I measc na móchalaí eile ann. Tá sé rólua sa deictíre. Níl sé fiú 7 mbliana d'aois fós. Ach, mar sóldait, tá neart do creiteige agus níl aon teora lena chrógacht. Fála móg sé conas da úsáid a bhaint as na buana sin I gampa na móchalaí. Lig dó fannach sa bhaile feadh bliana nó dhó eile a d'impigh deictíre agus dhéal súldamh de mar ba míana chrí a bhean a hásamh a gcónaí. Agus cad a tharlann sin. Ach, chula sa danta na focail campa na móchalaí agus bhí sé bís chun dul ann. Déalaigh sé amach agus shiúil sé leis feadh roinnt bha léitheanta go dtí gur shric sé abhanmhacha. Ba an chéad rud a chonaic sé ná an pháirc imirthe, áit a raibh cluiche imánaíochta dian faoi lán seoil. Déagóirí óga ba na himróirí, agus bhí siad fad ag imirt ló a míle díal. Cés máite I dimróir leis ciúil amháin a bhí seasta gur taobh lína ag feitheamh go dtí go dtiocchad slitir ina shró. Is imróir gan bha siúd a smaoinigh sa danta go drochmheasúil. Thug sé fágha faoin móchal, sciub sé an cumáin uig, rug gur a slitir agus scóráil sé an cúl ón taobh lína.